Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Keudeh u likot mak na deuh mak? Na deuh? Hana. Meunyoe kira-kira nyang i likot meuseuti keudeh hana deuh, neubeudôh mak blah deh pageue neuduek. Mak, nyang deungoe saleuem lôn malam nyoe kon droeneuh mantong. Lat batat kayée batée, teumasok malaikat nyang na di langét maupun nyang na di bumoe, sama seureuntak mak bandum neudeungoe saleuem ulôn tuan. Kala watée saáh neudeungoe lé malaikat, na ureuëng nyang bi saleuem, namun na seubahagian nyang hana geuseuôt saleuem. Kala watée nyan laju bagah-bagah lé malaikat neumeudoá neumeugadée bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana, neubi ya Allah bala keu ureuëng nyang han tem seuôt saleuem." Putra mak, putra ayah, bala nyang neubi lé Allah keu ureuëng nyang han tem seuôt saleuem, nyang peurtama seukali mak lé malaikat neumeudoá, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana, neubi ya Allah bala keu ureuëng nyang han tem seuôt saleuem, udeb lam donya beukeufang fo." Nyang keudua, neubi ya Allah keu ureuëng nyang han tem seuôt saleuem, udeb lam donya beuruyang-ruyong. Do you know what is the keufang fo and the ruyang-ruyong? The ruyang-ruyong and the keufang fo is, ho nyang tajak, pat nyang taduek, hana pernah teunang, hana pernah seunang. Walau taéh lam rumoh mewah, tajak ngon moto sedan meungkilat, namun keuteunangan geucabot lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keulhée mak, bala neubi lé Allah keu ureuëng nyang han tem seuôt saleuem. Bila mana na ureuëng bi lam saboh-saboh gampông, hana ureuëng seuôt, maka malaikat seunantiasa neumeudoá neumeulakée dalam gampông nyan beu dalam keuadaan karu sabe keudroe-droe. Nyang keupeuet mak, doá malaikat nyoe nyang seb bahaya. Lagée-lagée gata-gata nyang dara-dara, nyoe beuhareuem lôn jeuet han meurumpok lakoe. Maka bék ngon gara-gara lôn malam nyoe teuka keunoe u jangka. Na aneuk dara gampông sinoe hana meurumpok lakoe. Mangat meurumpok mandum, ulôn tuan ulang sigoe teuk. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Geutak iya hana meurumpok lakoe dara. Alhamdulillah. الحمد لله نحمدك يا من أوضحت لنا سبل الهداية. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم. أما بعد، لأول وهلة هيا بنا أن نشكر إلى الله الذي قد أعطانا عمرا طويلا حتى نستطيع أن نجتمع في هذا المكان الشريفة، صلاة وسلاما على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله، والذي قد حملنا من الزمان الجاهلية ila zamanil mahiriyah. Tayyib, aqumu baina ladaikum jami'an li atakallama qalilan. Yumkin ana atakallam bil lughatil arabiyyah, wa yumkin ana atakallam bil lughatil injlisiyah, wa yumkin aidan ana atakallam bil lughatil jabaniyah. In the name of Allah, the Merciful and the Beneficent. Him only we worship and Him only we acknowledge. Salawat and salam to all Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, son of Abdullah and Aminah, was from the darkness to the lightness. Tonight, I stand in front of you all, just I want speak about. Habéh lé gata simak na muphom. Hana. Pakon hana peugah dari bunoe hék gob-gob. Makna jih mak leubeh kureueng bak phon that langkah. Mari saban saré tapuwoe ubena jeuneh pujoe nyang mantong meusapat di ateueh rhueng peurmukaan bumoe Allah, nyang mana lé Allah nyang seunantiasa neuplè dan neubi keupada geutanyoe meumacam bagoe nikmat. Allah nyang neumeusifeuet deungon sifeuet Rahman, Allah nyang neumeusifeuet deungon sifeuet Rahim, seunantiasa neubi keupada geutanyoe nikmat, meumacam bagoe nikmat Allah neupeutreun dan neubi keupada geutanyoe hamba. Di antara le-le nikmat, di antara jai-jai nikmat mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, nyang peurtama seukali, nikmat nyang hana bandeng deungon nikmat nyang laén, nikmat nyang hana dua bila takeuneuk bandeng deungon nikmat nyang laén, yaitu nikmat Allah neupeulahé sidroe makhluk, Allah neupeulahé sidroe insan, Allah neupeulahé sidroe manusia. Manusia nyoe mak, manusia nyoe ayah, luar biasa dahsyat mulia dunia dan akhirat. Maka oleh sebab karena demikian, syukur keu Allah, ucapkan terima kasih kepada Allah nyang ka lheueh neubi keupada geutanyoe nikmat nyang sangat luar biasa dahsyat, yaitu Allah ka neupeulahé sidroe nabi, nabi nyang cukup rayeuk, nabi nyang cukup mulia, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dudoe óh lheueh nyan barô na nikmat iman dan nikmat Islam. Berbahagia bagi mereka-mereka yang masih Allah berikan nikmat iman. Karena soe sibarangkasoe nyang Allah bri nikmat iman, ureuëng meuiman ayah, ureuëng meuiman mak, ka teuntée dan ka pasti geuhnyan geumeuagama deungon agama Islam. Namun cukup na rugoe, cukup na weueh, bila mana lé Allah Azza wa Jalla hanya geubi keupada geutanyoe nikmat Islam. Tanyoe lahé dari ureuëng syik, mak ayah tanyoe geumeuagama Islam. Tanyoe lahé dari ureuëng syik, indatu tanyoe geumeuagama Islam. Tanyoe lahé keunoe u gampông nyang alhamdulillah banmandum ureuëng gampông weueh jangka geumeuagama deungon agama Islam. Walau lahé keunoe u gampông, keutika tanyoe tapeugét siôn KTP, meutuléh bak KTP identitas geutanyoe meuagama deungon agama Islam. Namun mak, namun ayah, ureuëng nyang geuaku droe geuh geumeuagama deungon agama Islam, ureuëng nyang geupeugah droe geuh geumeuagama deungon agama Islam, gohlom teuntée 90% beriman keupada Allah. Keu bukti malam nyoe mak deuh takalon ngon ulée mata. Watée sang lôn kalon malam nyoe di gampông Weueh Jangka, lagée-lagée sang ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Peue janda bandum inoe? Na lakoe neuh mak? Na. Pat teuma lakoe droeneuh? Pat tateupat? Kadang teungoh laloe geubak geupeutheun syahra ma geumeu'en bola bak keudè kupi. Maka malam nyoe mak han teugrak langkah, han teugrak até untuk menuju bak teumpat nyang sangat mulia raya nyoe. Kemudian nikmat lom nyang sangat luar biasa mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, keu bandum tanyoe neubi lé Allah, syik putik tuha muda, nyang gasien, nyang kaya, nyang tumbon, nyang pijut, nyang putéh, nyang itam, bandum Allah bi nikmat keupada geutanyoe. Peue nikmat mak neubi lé Allah? Dalam saboh riwayat neujelaskan, siuroe simalam mak tanyoe meuudeb i donya 24 jeuem. Siuroe mak tanyoe meuudeb i donya Allah dalam watée 24, dalam masa 24 jeuem. Teunyata na Allah bri nikmat nyang sangat luar biasa dahsyat, yaitu nikmat dalam masa tameuudeb i donya Allah. Sijeuem, sijeuem watée tameuudeb, sijeuem, sijeuem watée tahirup udara seugar. Na Allah bri nikmat luar biasa dahsyat keu bandum tanyoe tateumé rasa. Ngon wab na nikmat nyan, jeuet tajak u keudè, ngon wab na nikmat nyan, jeuet tamita raseuki ngon wabna nikmat nyan, malam nyoe jeuet tahadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Ternyata dalam riwayat menjelaskan nyang bahwa lam watée geutanyoe meuhudeb i donya mak, sijeuem-jeuem watée tameuhudeb, ternyata Allah na neubri keupada geutanyoe nikmat nyang luar biasa dahsyat. Dalam watée sijeuem tameuhudeb, na Allah bri mak 180 goe tarikan nafah. Sidubnoe mak luar biasa Allah, gohlom peureunah takalon lam ayat, gohlom peureunah takalon lam hadis, gohlom peureunah tadeungoe haba gurée. Nafah nyang ka lheueh Allah bri, Allah lakée bayeue. Namun Allah nyang neumeusifeuet deungon sifeuet Rahman, Allah nyang neumeusifeuet deungon sifeuet Rahim, seunantiasa sayang neugaséh keu geutanyoe hamba. Apa nyang dipinta oleh Allah? Peue teuma mak nyang neulakée lé Allah? Allah hana neulakée bayeue, meulainkan geulakée lé Allah bak geutanyoe hanya syukur terhadap nikmat. Bukankah Allah berfirman dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Sekiranya geutanyoe ureuëng gampông Weu Leumo nyoe, ha? Oh, Weu Jangka nyoe, senantiasa lé geutanyoe tatem syukur nikmat Allah, berterima kasih kepada Allah, maka Allah senantiasa neubri dan neutamah nikmat-nikmat nyang laén. Tapi bila mana lé geutanyoe han tatem syukur nikmat Allah, maka Allah juga neumeujanji akan neubri azab nyang sangat luar biasa dahsyat kepada geutanyoe hamba. Maka mak, mak, watée lôn hôi neuseuôt bék meuri that hi ureuëng klo. Mak, Allah hana geulakée mak peulaén bak geutanyoe. Dalam syariat Nabi Muhammad, dalam agama geutanyoe Islam, geupeurunoe geutanyoe mak, keutika geutanyoe tahirup udara seugar, keutika geutanyoe tatarek nafah, Allah geupeurunoe geutanyoe, Nabi geupeurunoe geutanyoe, gurée geupeurunoe geutanyoe, na buet sipeue-peue buet nyang sunnah tabaca. Keutika tabeudôh éh beungoh, sunat bak geutanyoe geuyue baca do. Na neubaca mak doa bangun tidur? Na, pat takue. Lakée meuáh uroe nyoe, meunyoe memang neupeugah na cit kheun sigoe. Ka tuwoe neuh. Oh, meunyoe ka tuwoe neuh meuri sama-sama takheun mak meutuwah. Ulôn tuan peumulai droeneuh ikot, singoh ka teuingat neuh neubaca mak meutuwah. Bismillahirrahmanirrahim. He, neubaca. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Ha? Oh, kon nyan doa bangun tidur. Kiban neuk sit doa bangun tidur. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana. Keubu wa ilaihi turja'un. Na neubaca mak. Piôh-piôh lakée meuáh ureuëng gampông Weu Jangka, kuturi that. Meunan jaga teungeut beungoh mak. Kadang-kadang i kamoe-kamoe po inong, meunan meubeudôh éh, meukalon droe meuh mantong meunafah, meukalon lakoe mantong meunafah. Bagah-bagah lé ureuëng gampông i sinoe mak, watée beudôh éh beungoh, jaroe meuraba bak boh idong lakoe. Geukalon lakoe geuh mantong meunafah, seuraya geukheun, peue geukheun, tuwoe geuh keu doa nyang neupeurunoe lé Nabi, tuwoe geuh geumeusyariat deungon syariat Islam. Tapi watée saáh geubeudôh éh beungoh, anjan an geuraba bak boh idong lakoe, seuraya geukheun, peue geukheun lé ureuëng inong sinoe, "Du, du, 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 my lovely, my honey, my wife, my suamiku, engkau masih bernyawa, I love you forever, muah, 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 muah." Laén lom di Po Linto, laén lom di ureuëng agam. Keutika geubeudôh éh beungoh, geukalon droe geuh mantong meunafah, geuraba bagah-bagah bak boh idong peurumoh, peurumoh pih mantong meunafah, seuraya geupeuteubiet su lé Po Linto nyang na di Weu Jangka nyoe mak. Peue geupeuteubiet su lé ureuëng agam nyang na sinoe? "Oh, du, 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 my lovely, my honey, my wife, my istriku, my cerapeku, I love you too forever, muah, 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 muah." Ban jaga teungeut ayah. Tuwoe keu nikmat Allah, laén lom model, laén lom cara mak di aneuëk dara. Tapi insya Allah kon aneuëk dara gampông sinoe, aneuëk dara gampông sinoe insya Allah gét-gét, keu nyoe? Gét phak. Nyoe aneuëk dara pat laén mak jaga teungeut uroe nyoe lakée meuáh. Aneuëk-aneuëk dara uroe nyoe ban jaga teungeut beungoh bagah-bagah laju diraba bak HP. Jaroe keudeh bak HP, ban jaga teungeut beungoh, ék mata mantong ubé-ubé pup. Ôk mantong lagée ôk nini pelet. Jaga teungeut beungoh, teutap cok HP selfie. Gaya selfie teutap gaya jameun lidah u luwa. Meuteuoh lidah lôn lagée lidah asèe. Na nyang ladôm teuta-eu gaya watée selfie peutincu abah. Meuteuoh abah lôn lagée abah bui. Na nyang ladôm model gaya watée ta-eu selfie mak meutuwah ipeugah jaroe dua aneuk meunoe. Meuteuoh lôn na lungkée. Óh lheueh poto óh lheueh ceukrét, ipeuék bak snap WA. Óh lheueh poto óh lheueh ceukrét, ipeuék bak Facebook. Óh lheueh poto óh lheueh ceukrét, ipeuék bak Instagram. Ituléh saboh kata-kata, "Baru aja bangun tidur, belum sempat mandi. Ôk masih meugeureumbang, bagi yang suka like, yang tidak abaikan." Laén lom uroe nyoe hai mak, aneuk-aneuk dara nyang ka pungo keu TikTok. Na inoe aneuk dara nyang pungo keu TikTok? Na. Ha, insya Allah hana, inoe hana, insya Allah. Nyoe inoe hana, inoe, inoe. Inan ulak barang. Ban jaga teungeut beungoh ka cok HP tumpang bak mari. Ban jaga teungeut beungoh ka cok HP tumpang bak bophet. Meunyoe kadang na tungkat, ipeuduek bak tungkat. Oh, kadang hana tungkat, icok tungkat nèk iglong HP mak. Ban jaga teungeut beungoh ka cok HP buka aplikasi TikTok. Keunoe neungieng, ya hai, ijoget-joget mak ikeue kamera. Sorry, ampun bang jago. Sorry bang jago. Na nyang ladôm teuta-eu ikeue kamera lakée meuáh mak kôb weueh teuh. Ban jaga teungeut beungoh ka cok HP joget-joget dikeue HP. Ka cok HP meulagu-meulagu ikeue kamera bak aplikasi TikTok. Begitu sulit lupakan Daud, karena Daud baik-baik saja. Ban jaga teungeut beungoh mak, tuwoe keu nikmat Allah. Laén lom di aneuk muda. Ia aneuk muda uroe nyoe pih saboh macam ayah. Keutika beudôh éh beungoh, tuwoe keu nikmat Allah. Keutika beudôh éh beungoh, tuwoe keu doa nyang neuyue baca lé Nabi. Ban jaga teungeut bagah-bagah ia aneuk muda gampông Weu Jangka, laju jaroe meuraba bak HP. Keupeue ibuka HP ban jaga teungeut beungoh, ipreh boh seudeukah. Ipreh boh seudeukah ban jaga teungeut beungoh mak, na ureuëng kirém seudeukah ideh dari Caharama ideh Cina. Tapi inoe insya Allah hana bagi nyang preh-preh boh seudeukah inoe hana kan? Hana, lôn yakin di gampông nyoe hana insya Allah, agen sagai ramé inoe. Tanyoe tuwoe keu nikmat Allah, padahai Nabi neupeugah mak, padahai Nabi neupeurunoe geutanyoe, paleng kureueng ka hana jeuet teuh doa lagée lôn tuan baca bunoe, paleng kureueng mak beutatem baca mantong kalimah inna lil-, mubuet. Peue buet innalillah ridho hana meujan-jan. Innalillah watée saat ureuëng meuninggai, tapi tabaca putra alhamdulillah. Seulaweuet meuiréng deungon saleuem. Saban saré tapuwoe keu pangkuan alam, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam jahiliyah kepada alam nyang peunoh deungon ilmu pengetahuan, nyang mana oleh beliau nyang ka lheueh neuba geutanyoe dari alam nyang tidak tahu siapa yang mesti geutanyoe sembah. Alhamdulillah, dengan berkat perjuangan baginda Rasul, geutanyoe ka tateusoe soe nyang mesti geutanyoe sembah, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga seulaweuet meuiréng deungon saleuem, saban saré geutanyoe puwoe kepada segenap para sahabat beliau sekalian, nyang mana lé sahabat Rasulullah nyang ka sama-sama neumeureuôh reuah, neumeuilah daya bak neupeurjuangkan agama Allah. Rela aneuk jeuet keu yatim, rela peurumoh jeuet keu janda, bahkan para sahabat rela nyawa meulayang di ujong pedang bak neupeutegakkan kalimatul haq, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kemudian, takzim wal ikraman ulôn tuan, yang terutama sekali jaroe dua ateueh jeumala, ulôn tuan ucapkan kepada segenap gurée-gurée ulôn tuan, selaku pimpinan-pimpinan balai pengajian, selaku pimpinan-pimpinan pesantren, selaku pimpinan majelis taklim, walid, abi, abon, abati nyang na di gampông Weu Jangka nyoe maupun nyang na di weue-weue pat laén. Kemudian, ulôn tuan lakée meuáh, beurayeuk that meuáh jaroe dua ateueh jeumala kepada gurée-gurée ulôn tuan, karena malam nyoe nyang dong di hadapan droeneuh, duhai gurée-gurée ulôn tuan, ulôn tuan kon lah aneuk daripada Nabi Muhammad, lôn kon cucoe daripada malaikat Jibril, melainkan malam nyoe nyang dong di hadapan droeneuh ayah, nyang dong di hadapan droeneuh gurée, lôn salah sidroe makhluk Allah nyang mantong jiôh that daripada ilmu pengetahuan agama. Kemudian penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan juga ulôn tuan ucapkan kepada Teungku Imum Masjid, Teungku Imum Meunasah nyang na di gampông Weu Jangka nyoe maupun nyang na di sekitar nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada Teungku Keuchik dan kepada segenap staf nyang na di gampông nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada ureuëng-ureuëng tuha nyang ka geupeutuha lam gampông. Ureuëng tuha nyang mungken dari bideueng tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha agama, ban bandum ureuëng tuha nyang geumeutuho deungon iéleumé agama. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan juga ulôn tuan ucapkan kepada Teungku Saiful Ahmadi Cik Pon. Alhamdulillah, gobnyan selaku ketua panitia, beliau nyang hubungi ulôn tuan jauh-jauh hari, 3 buleuen atau daerah 2 buleuen nyang ka u likot geuhubungi ulôn tuan. Ketika geuhubungi ulôn tuan, ulôn tuan watée nyan teungoh beurada di kota Jakarta. Hai lôn peugah meunan, bék neupike lôn hana leupah saho. Alhamdulillah, tapi watée geuhubungi ulôn tuan phon, hana geupeugah na dakwah 2 malam. Sangkira kuteupeue na 2 malam, han kutem jak. Pajan lôn tuan teupeue ban-ban lam padeb-padeb uroe nyoe lôn teupeue. Sampai lôn kheun bak Cik Pon, "Cik Pon, ka lheueh na dakwah malam phon nyan Teungku Wahid ahli dakwah." Gobnyan sika profesor lam bagian dakwah, Teungku Wahid teutap nomor wahid, hana dua, pasti. Tapi meunyoe memang gobnyan ka hadir keunoe, beukeupue jak jak lôn lom keunoe, kon peureuseh lagée neukira aju meunyoe bit malam nyoe teuka lôn keunoe, kon lagée-lagée hana makna aju mak. Maka mak ayah ulôn tuan peumulia, kareuna neupeugah lé Teungku Cik Pon, bék Teungku peumalée kamoe, bék Teungku peukeucewa kamoe, neuhadir cit walau memang geutanyoe toe. Kemudian juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan yang cukup meulambong kepada segenap panitia pelaksana acara, ketua pemuda dan segenap aneuëk-aneuëk muda nyang na di gampông Weu Jangka nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan kepada segenap tentara-tentara Allah, santriwan-santriwati yang masih bernaung di dayah di mana pun geutanyoe berada. Kemudian juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan, jaroe dua ateueh jeumala ulôn tuan ucapkan kepada geunaséh Rasulullah, para yatim piatu nyang na di gampông Weu Jangka nyoe. Juga penghormatan takzim wal ikraman ulôn tuan yang cukup meulambong jaroe dua ateueh jeumala kepada segenap dan kepada seluruh undangan Allah, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang meubahagia nyang ka berhadir pada tempat yang sangat mulia raya nyoe. Na nyang tinggai protokol, peue kheun, na nyang tinggai lôn bi penghormatan, lôn tuan lakée meu'ah. Ka siap, mak? Ka siap. Jamaah. Jamaah. Alhamdulillah. Ka siap, mak, neudeungoe dakwah? Oh, bék lé lôn tanyong bak droen nyang ka hadir malam nyoe. Tujuan neujak keunoe malam nyoe peubuet, mak? Mak Klo, peubuet tujuan neujak keunoe malam nyoe? Beutôi, mak, neujak deungoe dakwah. Kon tujuan laén. Kon tujuan jak kalon teungku. Tapi na sit lam keulawan jak dakwah tujuan jak kalon teungku. Alhamdulillah, meunyoe teungku, meunyoe ganteng ngon mameh, kalon keudroe neuh keu soe lheueh kan. Teungku Wahid di ka ureuëng tuha kan. Kan? Na seubahagian kadang ladôm jak dakwah jak kalon teungku. Tapi watée trok teungku keunoe malam nyoe hana lagée heuet mak meutuwah. Teubayang lé droeneuh Teungku Miswari nyan ureuëng jih raya panyang. Meubrewok meubulée dada lom. Watée neukalon malam nyoe mak Teungku Miswari peureuseh lagée tikoh teng lam blang. Na keucewa neuh? Na keucewa neuh? Dudoe-dudoe aneuëk dara seurentak isot hana, boh pane keucewa teuma teungku dakwah malam nyoe rab-rab hi Aliando. Ta-eu meulikot, ta-eu meukeue hi Ali Budok. Bék nyan tujuan. Mak, bék nyan tujuan. Kemudian, tujuan jak dakwah, bék tujuan jak deungoe lucu. Hana bak ulôn tuan. Kemudian nyang keulhée mak tujuan jak dakwah, bék tujuan jak deungoe lagu. Nyan pih hana bak ulôn tuan. Daleh lagu bunoe ka lheueh ikheun mak, ka lheueh geukheun lé gurée geutanyoe. Dari phon bunoe geubeuet, su geuh luar biasa mak. Cukôp lagak su geuh ipat lôn tuan duek bunoe mak. Ulôn tuan deungoe, meurhang bulée lôn watée lôn deungoe mak. Cukôp lagak su geuh, ibeudôh bulée lôn. Hai bagi nyang na bulée, nyang hana bulée peue teupeue beudôh. Leumpah lagak su geumeunang geutarek lagu pih cukôp lagak su geuh. Maka malam nyoe lôn cok keusimpulan, ulôn tuan han lôn tuan jeuet meulagu mak, han lôn tuan jeuet kheun. Seubeuna jih meunyoe lagu kon meusaboh, saboh album na bak ulôn tuan. Tapi malam nyoe ban ka lôn deungoe gurée nyang meulagu bunoe, han lôn jeuet lé tarek ilôn mak. Tông takot meunyoe lôn tarek ilôn, takot eunteuk kon meubulée neumantong ibeudôh, droe-droe neubeudôh neujak woe paki. Atawa uroe nyoe meunyoe bak lagu kon keudeh peugah mak. Meunyoe bak lagu sidroe han karu ban lôn seureuta. Meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Meunyoe bak lagu ka teungoh babah mubleh-bleh. Ban neupeurasa mamé lagoe na irama lagu dangdut. Ban neupeurasa mamé lagoe na irama lagu. Abah tôp, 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 abah tôp. Bèk lagèe plôk susu nyang ka taplah watèe deungoe lagu, ah, teuha. Nyan phôn, nyan teuneulheueh ka abéh. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Sigohlom jiôh, teuleubeh dilèe perkenalkan mak. Kadang soe teuôh lôn tuan cit memang sering lewat-lewat keunoe rot. Kadang singoh watèe meurumpok ka neuturi mak. Karena ikheun lé awak nyoe tak kenal maka tak sayang. Tak sayang maka tak akan pernah timbul rasa cinta. Mangat tanyoe saling-saling mengenal, mangat tanyoe saling-saling sayang. Tho teuôh kadang lôn lewat, reubah lôn lam parék, ka neuturi, "Yeh, Teungku Ani iték jih agoe." Perkenalkan, anata wa sang desu ka, nona mai wa miswari sang desu, watashi tashi wa matang geulumpang dua desu ka, arigatou gozaimasu. Peue ka seurak, na ka teupeue bahasa peue nyan? Bahasa peue nyan? Bahasa je. Ah, kalian bèk pikir Teungku hana keumah teupeu, insya Allah. Lôn kambong ayah, meunyoe tingkat bahasa, bahasa Arab, bahasa Inggris, bahasa Cina, bahasa Jepang, bahasa Korea, insya Allah ayah ék lôn kuasai. Tapi syarat, peugah haba jih ngon ureueng bisu. Hai meunyoe ngon ureueng bisu, peumeucéh droe Teungku, ikamoe pih insya Allah hase pih. Teukeudi trok bulèk bisu keunoe, na jak tanyong bak droeneuh, "What is your name?" Na jak tanyong bak droeneuh, "Where you come from?" Hana, paleng, "E, e, e, e." Ah, meunyoe e, peumeucéh droeneuh, ikamoe pih jeuet meu Teungku. Buka keupeu ka keunan. Mak, nan ulôn tuan sesuai lagèe meutuléh, Miswari, ulôn tuan tinggai di Matang Geulumpang Dua, Jalan Jangka kilometer 2, Gampông Krueng Barô Masjid. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, malam nyoe ulôn tuan hadir keunoe, nyoe ibarat lagèe aneuk di woe gampông, lagèe aneuk jak yak saweue ureueng syik. Maka oleh sebab karena demikian, malam nyoe ayah, malam nyoe mak, neupeuidin keu ulôn tuan, ulôn tuan dong siat watèe sinoe dan lôn lakèe meu'ah. Tulakèe juga bak ureueng droeneuh, adak jeuet, sigohlom abéh tabaca doa, dak jeuet bèk ilèe tagisa untuk tajak woe. Ka siap mak neudeungoe dakwah? Ka siap mak neudeungoe dakwah? Alhamdulillah, malam nyoe luar biasa ureueng mak nyang na di Weueh Jangka. Geukeuneuk peurayeuk uroe nyang sangat luar biasa dahsyat, yaitu uroe Isra wal Mi'raj. Mubuet. Peue Isra Mi'raj roh hana meujanjan. Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé na. Uroe lahé na. Neuk, na jak beuet. Beuraya tu beuhi agam bacut na jak beuet. Meunyoe na jak beuet lôn keuneuk tré sigoe jeuet. Meunyoe nyang jeuet teuôt nyan. Ereh kan? Ôn biru peue ôn mirah? Ôn biru peue ôn mirah? Ôn mirah. Ka turi that péng sang bak ayah keuh han taka eu péng, eh? Ah, jeuet cit ôn mirah. Nyoe peurtanyaan, meunyoe jeuet teuôt, tunyok jaroe. Siap. Saboh peurtanyaan 100 ribèe. Dua boh peurtanyaan 200 ribèe. Lhèe boh peurtanyaan 300 ribèe. Teuleubut, idroe ku tulak tông tinggai tem. Buka, neuk, na jak beuet neuk. Malam nyoe nyang tanyoe peurayeuk malam nyoe Nabi peue neuk? Beumeuhi agam beurayeuk su Nabi peue neuk? Nabi Muhammad. Neuk, peue uroe neuk lahé Nabi? Peue uroe neuk lahé Nabi? Uroe se. Peue tanggai neuk? Tanggai 12 Rabiul A. Ah, ci Teungku tanyong nyoe nyang duek sinoe, laén imtiah. Neuk, ci tunyok jaroe sidroe. Nyang jeuet tunyok jaroe. Hari dan tanggal berapakah wafat Nabi Muhammad? Eh, ka teuglong. Eh, 100.000, 100.000. Taboh sak breueh. Hana jeuet keuh? Ka tuwoe nyoe. Nyoe ka ilôn basa nyoe. Ka tuwoe. Eh, ka ilôn basa ilée siat. Ilôn siat ilée. Bék lé na jak beuet pun hana ilée. Ci meunyoe na ci beumeuri, ci beumeuri. Meunyoe na jak beuet ci beumeuri. Nyoe keuneuk tes sigoe. Lôn peugah haba ngon aneuk miet lé siat mak kan jeuet. Dang-dang teungeut awak nyoe lôn peugah haba, lôn peugah haba ngon awak nyoe lé siat jeuet. Anteuk poh 3 tapeugah haba tanyoe dua. Siap. Siap. Ék neuduek mak sampoe poh 3. Ék neuduek sampoe poh 3. Ah, duek droe nikée sateuk poh 12 keu awau. Idon peue nyang hak ék sara neuduek, ie meurumpok jieb, kacang meurumpok pajoh, ikée sara kudong inong, ie babah hana meurumpok uet. Buka keupeue ka keunan. Neuk, ci seuôt sigoe nyang teungku tanyong, sambong beuh. Sambong, sambong. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Masya Allah, meuri na beuet. Tiga teuk, tiga teuk. Beuraya tu. Mangat geudeungoe lé mak, mangat geudeungoe lé ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Masya Allah. Ci im awak droe keu siat keuneuk tes ma keuh. Ka, droeneuh ureueng inong. Sambong. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Sambong. Hai keupeue neuheng neusambong. Teuôt lé ureueng inong lam kawan, "Eh, Teungku, ban keu kamoe ayat panyang, surat panyang, boh pané kamoe hafai." Neukalon mak aneuk neuh. Ayat panyang, surat panyang lôn tes. Neu-eu jinoe. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Kaseb, kaseb, nyoe kaseb, kaseb, kaseb. Aneh kalon. Nyan meunyoe abi ipa abéh sampoe tur jaun. Tanyong lé awak gampông blah deh teungoh malam teungoh. Hai beuklam peue acara lé liwu jangka acara dakwah peue acara musabaqah. Kalon. Kalon, ci tatre yah tiga. Anta jeuet, mak, anta jeuet. Gohlom tatre, ka awai geupeuleumah boh soh, na rencana woe teungku. Takira ka beureh ju, bukan neuk, gisa bak sot. Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé na. Nabi nyang geutanyoe peurayeuk malam nyoe Nabi Muhammad neuk lahé bak uroe, lahé Nabi bak tanggai 12 Rabiul, wafeuet Nabi Muhammad juga bak uroe, lahé Nabi dan wafeuet Nabi bak uroe nyang sama, bak tanggai nyang, lahé Nabi Muhammad uroe Senin, wafeuet neuh pih bak uroe, lahé neuh Nabi bak tanggai 12 Rabiul Awal, wafeuet neuh Nabi juga bak tanggai 12 Rabiul. Ci tunyok jaroe lom sigoe teuk, neuk Nabi Muhammad wafeuet neuh bak uroe, Nabi Muhammad wafeuet neuh bak uroe, ci tunyok jaroe mai pih jeuet, peue uroe geuseumiyueb Nabi Muhammad. Ika lom. Hana neujak beuet nyoe. Heuh, hana neujak beuet. Peue uroe? Rabu, Rabu, Senin. Seulasa ka kheun jeuet kiban galak droe keuh. Ka aman, kupike lewat péng nyoe pajihan. Bukai lé siat. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang ulôn tuan peumulia. Gisa bak sot, malam nyoe tanyoe tahadir keunoe mak, tiada laén tiada bukan tujuan tanyoe untuk tapeurayeuk uroe nyang sangat luar biasa dahsyat, yaitu uroe lahirnya Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Timbul pertanyaan, peue timbul pertanyaan, "Teungku, ada apa sih? Ada apa sih dengan hari lahirnya Nabi? Pakon ureueng geumeusunoh-sunoh peurayeuk uroe lahé Nabi? Ada apa dengan hari itu? Pakon ureuëng geumeulomba-lomba geuibadat bak uroe nyan? Kenapa? Why? Kan? Pakon? Jawabannya tiada lain, tiada bukan. Droeneuh mak, nyang kadang mungken na neubeuet bak gurée, na neubeuet bak abi, na neujak-jak bak majelis taklim, ka kayém-kayém neudeungoe, uroe nyang neuciptakan lé Allah, siuroe geutanyoe tameuudeb, lam siga minggu na tameuudeb tujoh uroe mak meutuwah, dalam sibuleuen na tameuudeb 30 uroe, dalam sithon na tameuudeb 360 uroe. Teunyata neupeugah lé gurée-gurée, neupeugah lé teungku-teungku, na uroe nyang sangat luar biasa dahsyat, yaitu uroe nyang cukup mulia, uroe atau pang ulée uroe nyang ka kayém-kayém tadeungoe, nyang ka biasa-biasa neupeugah lé gurée, nyang ka biasa-biasa tadeungoe bak majelis taklim. Uroe nyang paleng mulia yaitu uroe Jumeuk. Uroe Jumeuk. Soe sibarang kasoe nyang irumpok ibadat bak uroe Jumaat? Soe sibarang kasoe nyang irumpok ibadat bak uroe Jumaat? Kon ibadat peureulée, kon ibadat wajéb, namun ibadat-ibadat sunnah. Sibarang kasoe nyang irumpok ibadat bak uroe Jumaat, maka Allah seunantiasa neulipat ganda pahala neubi keupada geutanyoe manusia. Contoh, mak lôn tuan peugah bak droeneuh, uroe Jumaat, neurumpok peurgunakan watée, óh lheueh seumayang asa, neuduek maksiat di ateueh tika musalla, neubaca seulaweuet keu Nabi Muhammad, neutem baca seulaweuet, óh lheueh seumayang asa sampoe tamong watée meugreb. Kiban seulaweuet nyang tabaca, 80 goe seulaweuet tatem baca, Allah Subhanahu wa Ta'ala beujanji akan geusampôh, akan geupeuhabéh, akan geuhapus ubena desya seulama 80 thon tameuudeb i donya. Mak, siuroe tarumpok ibadat bak uroe Jumaat, óh lheueh seumayang asa, tarumpok baca seulaweuet 80 goe keu Nabi, Allah beujanji akan geuhapus 80 thon desya nyang ka uli. Kiban seulaweuet teuma tabaca teungku, ka kayém mak neubaca, tapi kadang mungken jarang untuk diamalkan. Kiban seulaweuet nyan teungku, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kayém mak neubaca seulaweuet nyan. Ubeuet that kayém meugoe. Kayém mak neubaca seulaweuet nyan. Bila mana neutem baca bak uroe Jumaat óh lheueh seumayang asa, geulipat ganda pahala lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ayah nyang ulôn tuan peumulia, nyang ka seuréng-seuréng tadeungoe, nyang ka biasa kayém takalon-kalon, bahwa neupeugah lé gurée-gurée, uroe nyang paleng mulia, yaitu uroe Jumaat. Malam nyang ka biasa tadeungoe-deungoe, di mana dakwah mungken na geupeugah, di mana majlis taklim juga na geuceuritakan, malam nyang paleng luar biasa, yaitu malam Qadar. Malam nyang paleng mulia, malam Lailatul Qadar. Soe sibarang kasoe nyang irumpok ibadat bak malam Qadar, maka Allah geubi pahala keu ureuëng nyan lagée seyokianya mereka sudah beribadat 1000 ta. Barang kasoe nyang irumpok ibadat bak malam Lailatul Qadar, ketika bulan daripada bulan suci Ramadan, tarumpok ibadat mak bak buleuen nyan, tarumpok ibadat bak malam nyan, luar biasa dahsyat, geulipat ganda lé Allah. Kemudian nyang ka tadeungoe-deungoe, nyang ka kayém-kayém geupeugah lé gurée, buleuen nyang paleng mulia, buleuen nyang paleng luar biasa, yaitu bulan suci Rama. Nyan nyang ka kayém neudeungoe keu nyoe mak. Hai. Lagée tapeugah bang itangén agoe. Nyan ka kayém neudeungoe keu nyoe. Uroe nyang paleng mulia uroe Jumaat. Malam nyang paleng mulia malam Lailatul Qadar. Buleuen nyang paleng luar biasa buleuen suci Rama. Malam nyoe hadir lôn tuan keunoe ayah. Malam nyoe lôn tuan hadir keunoe teungku. Malam nyoe lôn tuan hadir keunoe mak. Lôn keuneuk bi thée bak droeneuh nyang bahwa ternyata ada hari yang lebih spesial daripada hari Jumat. Ternyata ada hari yang lebih luar biasa dahsyat dibandingkan dengan malam atau hari Jumat atau malam Lailatul Qadar. Ternyata na buleuen yang luar biasa dahsyat, yang melebihi daripada buleuen suci Ramadan. Apa itu bulan? Apa itu hari? Apa itu malam? Ternyata terjawab dalam saboh riwayat, uroe nyang paleng mulia, malam nyang luar biasa, buleuen nyang sangat dahsyat, yaitu uroe dan malam dan buleuen lahirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka mandum tiep ureuëng geutanyoe di mana pun berada, wabil khusus ureuëng Aceh, di mana mantong berada ureuëng Aceh, ketika trok buleuen lahé Nabi, geumeusunoh-sunoh mak geuibadat. Tameusunoh-sunoh tanyoe tapeugét perayaan Maulid. Karena dalam perayaan Maulid ayah, na ibadat nyang luar biasa tanyoe peubuet. Sehingga ibadat nyang tarumpok peubuet bak uroe lahé Nabi geubalah dan geugandakan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ayah nyang ulôn tuan peumulia, ternyata terjawab sudah. Pakon ureuëng geupeurayeuk uroe lahé Nabi? Ternyata bak uroe lahé Nabi kheueh adalah uroe panglima daripada segala uroe. Uroe nyang luar biasa dahsyat, malam nyang sangat luar biasa dahsyat, buleuen nyang sangat luar biasa. Maka tanyoe, bahkan pada umumnya, bansigom donya, ureuëng Islam geumeulomba-lomba, geumeuibadat bak buleuen dan bak uroe lahé Nabi Muhammad. Lôn tanyong bak droeneuh nyang ka hadir keunoe mak. Hana deungoe lé ko? Na deuh keudeh u likot mak. Tulông na deuh keudeh u likot. Nyang peunteng su beudeuh keudeh. Meunyoe ureuëng si cowboy itam. Hana, keunoe neungieng. Lôn tanyong bak droeneuh, mulai bunoe uroe atau mulai baroe ka, na neupeurayeuk uroe lahé Nabi? Lôn tanyong nyang ka hadir keunoe, na neumeukhanduri mak? Na neumeukhanduri? Ubit that na goe nyang likot, na neumeukhanduri? Alhamdulillah, keu soe mak neumeukhanduri? Keu soe mak neumeukhanduri? Keu Nabi. Masya Allah, cukôp gét akai ureuëng gampông desa Weujangka nyoe. Langsong keu Nabi geumeukhanduri. Teuma lôn tanyong bak droeneuh, na geujak teuma Nabi bak khauri droeneuh? Keu soe cit tameukhanduri? Tameukhanduri mak lé geutanyoe keu fakir miskin. Tameukhanduri keu aneuëk yatim. Tameukhanduri keu ureuëng gampông. Nyang insya Allah khanduri geutanyoe nyan ban saboh gampông irumpok rasa. Ban saboh gampông irumpok pajoh. Maka deungon beureukat tanyoe ka tameukhanduri, taniet lam até, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ngon beureukat lôn meukhanduri nyoe, ya Allah, beumeurumpok lôn singoh ngon Nabi, beumeurumpok lôn singoh syufaat Nabi di yaumil qiyamah." Na neusie mak manok meusapo-sapo? Manok peue neusie? Manok patong. Ya pasti patong lah. Meunyoe hana tapatong, pakriban cara takeuneuk pajoh? Alhamdulillah. Luar biasa neueu mak keunoe nyoe lôn peugah masalah nyoe ilée bacut, kan jeuet? Lôn peugah masalah maulid, bék rugoe geuundang ulôn tuan keunoe. Meunyoe tajak keunoe tajak proh boh-boh rhah anyôt peubuet keunoe. Maka bék makna, bék sampai hana makna lôn hadir keunoe malam nyoe, lôn tuan peugah nyoe ilée bacut, kan jeuet? Eunteuk meunyoe na watée tapeugah bah-bah laén. Hai ho neuh, mak. Mak. Neueu keunoe sigoe peue treuk nyang teujadi bak uroe peurayeuk Nabi. Peue treuk ibadat nyang geupeubuet lé ureuëng gampông Weujangka. Nyang peurtama ayah, nyang peurtama mak. Keutika tanyoe tapeugét khauri lam gampông, teujadi di sana ada silaturahmi. Silaturahmi geuyue peugeutham. Silaturahmi geuyue peugeutham. Uroe nyoe mak lakée meuáh ayah, lagée-lagée sang geutanyoe uroe nyoe ka mulai koh-koh hubungan silaturahmi. Ureuëng Weujangka uroe nyoe ka model bagian iteubiet bak babah, peue iteubiet su bak babah, lok-lok gue-gue. Rumoh sampéng hana meuturi, wie uneuen keu likot hana urosan. Kareuna uroe nyoe ureuëng kadang ladôm ka model geumeuudeb nafsi-nafsi. Maka mak, keutika peurayeuk uroe lahé Nabi, ada ajaran nyang luar biasa, ada ibadat nyang luar biasa, yaitu ureuëng na geumeuhubungan silaturah. Undangan trok sampai bah blah déh gampông. Geuundang gampông blah déh, geuundang gampông blah déh. Teuka hadir keunoe bandum mak jak meusapat sinoe. Kadang ladôm treb ka hana meurumpok. Nyang lam ranto woe keunoe gampông, teujalin silaturahmi. Teunyata mak silaturahmi neuyue lé Allah. Hai ho neuh, mak, ureuëng nyang peuputôh silaturahmi, adak beuneutikui tangah neuibadat. Ureuëng nyang koh-koh hubungan silaturahmi, adak beu-33 goe jeuet neujak u haji, hana amponan bak Allah, hana geutueng ibadah droeneuh, mardudatun geutulak lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka watée saat peurayeuk uroe lahé Nabi, nyoe ibadat mak nyang pertama sekali terjalin silaturahmi. Meusapat ureuëng keunoe mak meutuwah, luar biasa dahsyat. Oh, keumeunyoe soal silaturahmi, i kamoe teungku sika kayém, sika biasa-biasa meupeubuet. Bahkan lakée meu'ah mak, ureuëng gampông Weu Jangka, lakée meu'ah, ureuëng jameun. Kon ureuëng uroe nyoe, ureuëng uroe nyoe teuta uhi sagai lagak-lagak, akai mubée barang. Ureuëng jameun ayah di Weu Jangka luar biasa. Mantong na hubungan silaturahmi. Mantong na bagian jak antara rumoh blah noe ngon rumoh blah adeh. Mantong na ikatan antara saboh gampông bahkan teutaga gampông. Tapi uroe nyoe mak, kadang ladôm jangankan takeuneuk peugah saboh gampông ngon teutangga tanyoe hana lé tameuturi. Apalagi nyang kadang ladôm mak, i sampéng rumoh teuh aneuëk yatim. Apalagi nyang i sampéng rumoh teuh ayah, kadang ladôm fakir miskin. Hana meurumpok pakoe, hana meurumpok peureumeun, adak beuneutikui tangah neuibadat. 33 goe jeuet neujak haji, hana geutueng lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka mak? Nabi pernah neukheun jameun mak bak sahabat. Peue neukheun lé Rasulullah? Duhai para sahabat lôn, na gata teusoe soe manusia nyang paleng gét i donya nyoe? Hai sahabat lôn, na gata teusoe soe ureuëng nyang paleng mulia di Weu Jangka nyoe? Peue neuseuôt lé sahabat watée saát nyan mak? Hana kamoe turi, ya Rasulullah. Ureuëng nyang paleng mulia i donya nyoe, mulia di hadapan Allah, mulia di hadapan Nabi, kon ureuëng teuga seubayang. Na deuh keunan? Na deuh keunan? Ureuëng nyang mulia di hadapan Allah, ureuëng nyang mulia di hadapan Nabi, kon ureuëng jak-jak woe umrah. Ureuëng nyang mulia di hadapan Nabi dan di hadapan Allah bukan mereka ahli ibadat. Melainkan watée saát nyan peue neukheun lé Rasulullah, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Manusia-manusia yang paling mulia di hadapan Allah, manusia-manusia yang paling mulia di hadapan Rasulullah, itulah mereka manusia-manusia nyan keuh peureuté awak gampông Weu Jangka nyang gét sesama manusia. Nyoe Nabi mak nyang peugah. Nyoe contoh. Keunan eu. Meuseu contoh geupeugah pengumuman meunasah. Lakée meu'ah. Geupeugah pengumuman meunasah. Pengumuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Doraman. Contoh. Ka neuwoe bak Allah, saat nyoe paih bak jeuem poh 12 paih, meuninggai geuh i meunasah, reubah geurak binéh kulah. Bandum ureuëng gampông Weu Jangka peue geukheun, sambil geumeucukéh-cukéh ngon, "Hai, tang baroe geuh barô na geuh. Teuga geuh tang goe baroe mantong Teungku Doraman nyan. Ka meuninggai geuh." Bandum ureuëng gampông Weu Jangka peue geukheun mak, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Óh lheueh geukheun inna lillah, geutamah sikrek kata teuk. Peue geukheun? Jroh that meuninggai Teungku Doraman. Bandum bak babah ureuëng jiteubiet su, jroh, jroh, jroh. Walau gét nyan kon sidroe ureuëng ahli ibadat, walau gét nyan kon ureuëng jak-jak woe umrah, walau gét nyan kon ureuëng sidroe ureuëng jak haji, tapi namun bila mana gét bak manusia, teukeudi meuninggai gét nyan bak babah ureuëng, bandum ikheun jroh, walau gét nyan kon ahli ibadat, luar biasa jroh di hadapan Allah. Tapi mak, neukheun lé Rasulullah, tapi ayah, geusambong mak meutuwah, meuseu contoh lôn keuneuk peugah. Nyoe ureuëng nyang kon ahli ibadat, tapi gét bak manusia. Bandum ureuëng ikheun, tukoh kôb gét akai Teungku Doraman nyan, hana pernah teupéh geunoe aki ngon manusia. Gét nyan ngon teutangga gét, ngon aneuëk muda béreh, ngon ureuëng tuha oke, ngon aneuëk miet pih oke, ngon aneuëk yatim pih béreh. Hana pernah teupéh-teupéh ngon ureuëng, luar biasa gét nyan, cukôp gét akai geuh. Bandum ureuëng peugah jroh, maka Teungku Doraman nyoe jroh. Teukeudi peugét pengumuman meunasah, geupeugét pengumuman lé Teungku Imum, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Haji Pulan. Peugét pengumuman meunasah, meuninggai Hajah Pulen. Meunan geudeungoe lé ureuëng gampông Weu Jangka, peue geukheun? "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Meunan geukheun inna lillah, geusambong sikrek haba teuk, peue geusambong? "Lagée kupeureulée meuninggai Teungku Haji nyan." Keunan biasa ladôm babah geutanyoe ureueng inong. Kayém. Asai kana ureueng meuninggai, ka ceubeuh ju babah di batas kheun. Cit lagèe ku peureulèe meuninggai geuh nyan, rata babah ureueng ikheun. Lagèe ku peureulèe meuninggai Teungku Haji Pulan nyan. Lagèe ku peureulèe meuninggai Teungku Apa nyan. Cit hana bèrèh sagai-sagai ureueng. Paké keuchik ngon Teungku Imum i meunasah sitok gara-gara geuh nyan. Tena rapat i meunasah, karu rapat gob, top gara-gara geuh nyan. Watèe keuneuk peugöt maulud lé gampông, sikana ju jarôm bak geuh nyan, bèk jadèh maulud. Nyan model-model ureueng, walau geuh nyan geujak-jak woe haji, walau geuh nyan ureueng ibadah. Kadang ladôm mak meutuwah ngon ureueng di sampéng rumoh han ék kalon. Aneuk yatim kadang mak deuk-deuk troe disebabkan geuh nyan. Walau geuh nyan ureueng ahli ibadah, tapi di hadapan Allah, tanyoe walau lagèe meunan, teutap geucap lé Allah ureueng nyang hana gèt. Maka seunantiasa lé geutanyoe taibadah, tapeubuet nyang jroh. Artinya, sebagaimana neukheun lé Rasulullah, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Manusia yang baik, manusia yang mulia, itulah mereka yang baik sesama manusia. Apalagi tanyoe saboh gampông teuh. Apalagi tanyoe mak di sampéng rumoh teuh. Luar biasa dahsyat. Kemudian, peue lom neupeugah, peue lom keujadian keutika peurayeuk uroe lahé Nabi. Nyang keudua mak, ureueng geumeukhanduri. Tanyoe bandum tapeubuet ibadah, yaitu khanduri. Khanduri nyan mak ibadah. Hai, meukhanduri nyan ibadah. Ureueng nyang han tem meukhanduri, nyan lakèe meu'ah, meunyoe na lam keulawan. Kadang si meuri ju teupeugah lagèe meunan geubeudôh lagèe awau. Khanduri memang hana wajéb. Hana, ureueng nyang han tem meukhanduri, nyan bahasa leumbut, bahasa leumbut. Meunyoe bahasa agak sedikit gasa, ureueng nyang han tem bi peuntaku keu ureueng. Muphom, mak? Muphom kira-kira? Ureueng nyang han tem bi makanan keu ureueng, geucap lé Allah lam Al-Qur'an pengkhianat. Geucap lé Allah lam Al-Qur'an pendusta agama. Dibandingkan Ahok, leubeh khianat gobnyan. Lam Al-Qur'an jeulaih neukheun lé Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Nyan pat mak. Peue neukheun lé Allah? "Wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin." Adakah engkau melihat pengkhianat dalam agama? Adakah engkau melihat pendusta dalam agama? Toh ureueng nyang geucap lé Allah sebagai pengkhianat? Toh ureueng nyang geucap lé Allah sebagai pendusta? Mereka yang pertama sekali yang menyerdik para yatim piatu. Nyang han tem peureumeun aneuk yatim, nyang han tem pakoe fakir miskin, nyan keuh nyan ureueng geucap lé Allah sebagai, mak, i gampông Weu Jangka nyoe na aneuk yatim? I gampông Weu Jangka nyoe na aneuk yatim? Ramé, mak. Na mai mantong nyang muda-muda. Biasa meunyoe mai mantong muda-muda, nyan ramé ureueng sayang. Beutôi aneuk yatim mantong kadang-kadang ubé noe brôk ulèe kumai. Nyan cukôp jai ureueng gusok ulèe aneuk yatim. Sambil geugusok ulèe aneuk yatim mata teumata mai. Nyan cukôp jai ureueng sayang. Oh ya Allah, meunyoe teukeudi kadang ladôm na aneuk yatim bak sagoe rumoh. Lapan di rumoh mai kahi nini pelet, meusoe pakoe tan. Nyoe keuh nyoe mak nyang geucap lé Allah ureueng pengkhianat lam agama. Hai ho neuh, mak, ngon wab gara-gara na aneuk yatim lam gampông, geupeujiôh bala lé Allah. Pakon hana bala lam desa? Disebabkan lam desa nyan mantong na para yatim piatu. Memang musibah bagi mereka, ureueng syik di hana lé, tapi jeuet keu rahmat bagi geutanyoe bila mana na aneuk yatim lam gampông. Aneuk yatim nyoe mak keuh nyang tulak bala sinoe di desa. Tapi, na tapi mak, aneuk-aneuk yatim nyang kadang ladôm, lakèe meu'ah, nyang tatem pakoe, nyang tatem peureumeun. Pi luar biasa, i gampông Weu Jangka, beuklam ka lheueh geupeugah lé Cék Phon. Na santunan aneuk yatim, bahkan na neupeugah lé gurèe, alhamdulillah, seulama 3 thôn nyang ka u likot, na rumpok pajoh eungkôt sie lé aneuk yatim. Tapi, nyoe na tapi, han meumada cit, sithôn dua goe. Mak, aneuk yatim nyang na lam gampông han meumada, neupeumada-mada lé droeneuh, lam sithon dua goe han meumada. Tapi meunyoe tabandeng daripada hana, ka jeuet nyan ilée dua goe. Tapi walau cit lagée meunan, peue neupeugah lé Rasulullah, han meumada. Artinya, sebagaimana aneuëk teuh tasayang, sebagaimana aneuëk teuh tajok jajan, sebagaimana aneuëk teuh tabloe bajée barô, seyogyanya beumeunan keuh hai mak, tasayang tagaséh keupada yatim pia. Nyoe keuh aneuëk yatim mak nyang tulak balai gampông. Ladôm lakée meuáh, na ladôm desa, jangankan ibantu aneuëk yatim, hak aneuëk yatim isikut, isawit, isampoh, ipajoh. Nyan ban paléh peurangkat desa. Nya kan? Oh, cukup bajeueng-bajeueng na lôn lakée meuáh. Lakée meuáh atra aneuëk yatim ipajoh. Watée tacék lam pruet keuchik, seumén. Watée tacék lam pruet keuchik, lakée meuáh, Sanyo meunasah. Aspal. Atra aneuëk yatim, pih kon inoe, insya Allah. Inoe luar biasa. Lôn teumasok salut lôn keu gampông Wue nyoe mak. Peue teuma salut lôn Teungku, sampai geupeugah cit phon bunoe bak kamoe Teungku, nyan keutika maulid, meubi seudeukah, kon keu aneuëk yatim mantong. Na 500 aneuëk yatim, ma 500 meubagi-bagi. Luar biasa. Lôn keuneuk peugah peue teuma bunoe, ureuëng nyang han tem meukhanduri, wala yahuddu ala ta'amil miskin, ureuëng nyang han tem meukhanduri, geucab lé Allah sebagai pengkhianat dalam gampông. Alhamdulillah, roh geutanyoe ureuëng nyang ba khauri keunoe u meunasah, roh geutanyoe ureuëng nyang meukhanduri keu aneuëk yatim, maka tergolong geutanyoe manusia nyang peubuet ibadat nibak buleuen nyang sangat mulia. Maka geutanyoe-geutanyoe nyang tarumpok peubuet ibadat bak buleuen nyang sangat mulia nyoe, maka Allah senantiasa geubalah dan geuganda pahala keupada geutanyoe. Keumudian, mak, hai ho nyoe, nyang keulhée peue teuma lom mak teujadi. Peue teuma mak teujadi dalam buleuen Maulud ibadat nyang tanyoe peubuet? Ureuëng rata sagoe geumeuseula. Ureuëng rata sagoe geumeuseula. Na neumeuseulaweuet mak keu Nabi, neupeugah cinta neuh keu Nabi. Nabi neukheun mak lam hadis, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Ureuëng nyang sayang keu Nabi, ureuëng nyang cinta keu Nabi, singoh akan na bersama Rasulullah di dalam syurga Jannatun Na. Maka senantiasa mak, mak, senantiasa tameuseulaweuet keu baginda, tapakek mak babah nyang ka neubi lé Allah, beuseunantiasa lé geutanyoe untuk meuseulaweuet. Bék geutanyoe babah nyang ka geubi lé Allah, ka dôh pakek keu meu-upat. Nyan meunyoe bak meu-upat, oh, ma ya Allah, kamoe-kamoe sinoe, oh, cit ka jeuet keu ubat mu. Cit ka lagée ka jeuet keu makanan. Keu meu'ah ureuëng gampông Wue Jangka, sai ka duek sabe-sabe inong biasa. Kadang ladôm lam kawan dakwah na nyang cukéh keu teungku, na cukéh sabe-sabe ngon, "Eh, teungku, peue ka geupeugah nyan?" Kadang sa na ureuëng keu lôn. Asai ka duek tanyoe biasa lakée meu'ah mak, hai ho nyoe, ureuëng inong Wue Jangka biasa. Hai kon cit ureuëng agam hana, na. Kadang ladôm cit sibeuh babah ureuëng agam ngon ureuëng inong. Keubiasaan tanyoe ureuëng inong lheueh manoe seupôt biasa, biasa. Óh lheueh manoe-manoe seupôt nyan kuprak ôk dua goe soe. Ehe. Ehe. Óh lheueh kuprak ôk dong bak babah pintoe. Meunan dong bak babah pintoe, hôi kak rumoh blah deh. Kak Ti, keunoe. Contoh, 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 bék enteuk na lakoe Kak Ti nyoe meugeugeumamok di keuteurong. Geungieng rumoh blah deh, Kak Syah, keunoe. Beudôh Kak Syah jak Kak Ti duek inan bak rumoh Kak Nabon. Contoh, contoh. Meunan ka trok sinan, kheun teuk lé Kak Nabon peue geukheun. Hai, pane ka teupeue? Ubé raya masalah gampông tanyoe. Baroesa abang kukalon ngon ulée mata. Seuôt Kak Ti, seuôt Kak Ti, hai putra ilée ka peugah, beurayeuk bacut meudeuh tadeungoe, hai. Hai. Eh, roh hana ka teupeue. Kok raya keujadian di gampông tanyoe putra. Peue roh hana teupeue. Putra ilée masalah. Ubé raya masalah di gampông tanyoe. Pakon? Baroesa lôn kalon dari simpang sideh phon sampai keunan bak simpang nyan jeulaih lôn kalon ngon ulée mata. Pakon? Lôn eu keuchik geupuwoe kulkas dua boh pintoe. Teuma, hai peue teuma, nyan geubloe ngon péng gampông. Seuôt Kak Syah, seuôt Kak Syah. Hai, bak lôn pih na bacut, putra. Baroesa, kujak bak nujoh. Watée kujak bak nujoh, keubeutulan kuduek i sampéng peurumoh Teungku Imum. Meunan watée kuduek sampéng peurumoh Teungku Imum, kukalon teuk bak jaroe peurumoh Teungku Imum. Watée kukalon bak jaroe peurumoh Teungku Imum, oh du-du-du meuh ubé raya. Teuma, hai peue teuma, nyan geubloe ngon péng gampông. Teungku Imum ngon keuchik sekongkol. Neukalon tan mak meutuwah, neungieng hana, ka neuupat. Geutanyoe uroe nyoe mak hana lé kayém, padahai ibadah nyang paleng rayeuk nyang tapeubuet watée uroe lahé Nabi, tameuseula. Hai ho neuh, dalam peurayeuk uroe lahé Nabi, tanyoe geuyue meuseula. Hana meucéh lam rayeuk uroe lahé Nabi. Di mana tanyoe beurada, di mana tanyoe na mak, seulantiasa tanyoe tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Meuseulaweuet mak neuyue peuneuthan. Meuseulaweuet mak neuyue peuneuthan. Lam Al-Qur'an meutuléh, "Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Bahwa sungguh Allah dan malaikat Allah neumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Hai ureuëng gampông Wue Jangka hai, nyang neumeuiman keu Allah, neumeuiman keu Nabi, peurintah Allah lam Al-Qur'an, geuyue meuseulaweuet keu Baginda Rasulullah. Geuyue peugeutham. Nyang keujeuet mak seulaweuet, meurangkajan jeuet, meurangkapat jeuet. Nyang bék neumeuseulaweuet hai mak, bak dua teumpat. Pat bék neumeuseulaweuet, lam kama manoe ngon lam WC. Bék droeneuh eunteuk teungoh lam WC, teungoh neutran, teungoh neumeuseulaweuet. Sallallahu ala, nyan bék. Seulaén daripada teumpat nyan silahkan meuseulaweuet. Oh, kadang ilôn i rumoh. Kadang ilôn i rumoh teungoh laloe lôn tanyoe ureuëng inong. Biasa tanyoe ureuëng inong buet siuroe-uroe i rumoh tamasak mak. Teungoh tamagun-magun, silahkan meuseulaweuet. Kadang tanyoe teungoh tamagun-magun, teungoh tagawa-gawa kuah mak. Peue roh na ni nyoe? Peue na ni? Nyoe. Nyoe pane aweuek nyoe pipet ngon gawa-gawa kuah barô aweuek. Eh kan? Teungoh gawa-gawa kuah, keunong ngieng. Tanyoe ureuëng inong. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Cok rasa kuah. Masin, masin. Al sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Rata lom kuah. Mantong masin, mantong masin. Nyan bék neusambong lom ngon seulaweuet, cok ie tamah bék masin kuah. Bék eunteuk teubayang idon peue meumadang ngon seulaweuet-seulaweuet, tabeue kuah. Han, cok ie tamah teuma sambil gawa kuah, silahkan meuseula. Oh, ilôn teungku kadang teungoh hi blang, teungoh hi glé. Oh, kadang itanyoe teungoh taceumatok, silahkan meuseulaweuet. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Silahkan meuseula. Ureuëng jameun mak. Ai hon. Ureuëng jameun. Cukup ingat lôn di Wue Jangka nyoe mak, ureuëng jameun yoh goh na droeneuh lom. Masa-masa kamoe awai. Kok ingat lôn gampông Wue Jangka nyoe mak. Ureuëng jameun nyan teuka-teuka suada ni meunasah, u meunasah geujak. Ureuëng jameun, ureuëng-ureuëng agam nyan teuka-teuka meugreb nyan suada ni meunasah. Hayya 'alas salah. Geubeudôh mak i rumoh geujak u meunasah. Ureuëng uroe nyoe limong goe gata ni meunasah. Meusigoe hana deuh geuh. Suada ni meunasah bak keudè kupi geuteujoe. Ureuëng jinoe. Ureuëng jameun luar biasa, neueu mak ureuëng jameun, ho neuh. Meunan trok u masjid, meunan lheueh geuseumayang meugreb, bagah-bagah geuwoe u rumoh. Trok u rumoh dang-dang geupajoh bu peurumoh tagun. Trok u rumoh dang-dang geupajoh bu peurumoh tagun, geuduek siat, neueu ureuëng jameun. Ureuëng tuha jameun mak. Geuduek siat, neueu keunoe hai keunoe neungieng geuduek, ureuëng tuha jameun nyoe contoh, contoh. Sabab nyoe kursi pih ka lheueh geusediakan di panitia. Seubeuna jih kursi nyoe untuk peue, Bang? Untuk duek keu nyoe. Teuma lôn kheun lôn bak panitia bunoe, Teungku, lôn mantong teuga lôn. Mantong ék lôn dong hana masalah. Cuma nyoe contoh. Ya, tapi bèk weueh that até panitia pih lôn peuduek dan lôn peunuhi malam nyoe. Neu talôn duek meunoe, kan lagèe meutroe Malik Mahmud keudéh droe ku. Nyoe keu insya Allah, neucaleg mata neupiléh mak beuh. Hai kamoe hana miak meureupah kursi, neu kursi bi hana meuduek. Buka, hai ureueng jameun, neu ureueng jameun ayah. Meunan geuwoe meunasah, meunan geuwoe masjid, geuikot syariat Nabi. Trok u rumoh mak geubuka saboh buku, ureueng jameun. Kok teuingat lôn. Cukôp gèt lôn kalon, cukôp gèt lôn deungö rata rumoh mak jameun, ureueng jameun geubuka buku saboh, na meutuléh bak buku ureueng jameun Sirah Nabawiyah. Geubaca mak óh lheueh seumayang Maghrib. Meunyoe na tuco geuh, geupeubeuet tuco geuh. Atawa dang-dang geupeubeuet tuco geuh, geuduek siat geubaca mak, neu ureueng jameun. Geuduek geubuka. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad, aneuk Abdullah, lahé di Meukah, Aminah bunda, 3 buleuen umu dalam kandongan, ayah meuninggai, neutinggai donya. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad, aneuk nyang yatim, lagi miseukin, hareuta hana, maleng kan nyang na, hareuta neukeubah, saboh jariah, limong boh unta. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Saidina Umar, Utsman ngon Ali, di Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, ya Rasulullah, janjungan kami. Ureueng awai. Uroe nyoe pane lom mawa-mawa uroe nyoe, Abu Awa uroe nyoe, Abu Ilhab dum. Hanjan an geuteubiet meunasah ka keudeh bak keudè kupi. Imawa-mawa pi rumoh hanjan an lheueh meugreb ka langsong bak televisi. Geujak nonton filem Ikatan Suci. Sang-sang nyang meu'en lam TV nyan Cahrama geuh. Ladôm lakèe meu'ah ban-ban baroesa. Ban-ban baroesa siat na filem alèh bak SCTV, alèh bak RCTI. Yang dibintangi langsung oleh Amanda Manopo. Duet ngon Aris Loka. Nyan, oh ya Allah, mawai gampông weueh jangka. Watèe nonton filem nyan, oh du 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 du, ya Allah, lagèe bit-bit Cahrama nyang meu'en. Geupèh-pèh pa, hai geupèh-pèh pa bak geu filem nyan. Alah, keupeue ka cre, keupeue ka cre, keupeue ka cre. Hana mupeue lé peue urusan geuh nyan inoe weueh jangka. Bak nonton. Nyan ureueng jameun kon kuliah peugah mak hai ho neu. Hai hana deungoe lé agoe. Ureueng jameun lakèe meu'ah. Na ureueng jameun mak, bahkan ureueng inong-ureueng inong jameun nyan watèe geumumè, doh mak mumè, mumè bahasa Aceh, mumu bahasa Indonesia. Watèe teungoh geumumè ureueng jameun, neu mak, geupeudeungoe bak aneuk nyang gèt-gèt. Geupeudeungoe bak aneuk kalimah thaibah. Geupeudeungoe bak aneuk seulaweuet ureueng jameun. Sampoe uroe nyoe mak na keujadian nyoe mantong daerah ulôn tuan. Daerah ulôn tuan sampoe uroe nyoe mantong na peudeungoe-peudeungoe atra meunan. Keutika peurumoh-peurumoh kamoe sideh mumè, meupeudeungoe atra meunoe daerah ulôn tuan. Ideh Arab. Ha? I Arab tinggai lôn, ban-ban nyoe luwa Aceh. Kamoe-kamoe idéh mak meupeudeungoe bak aneuk kalimah tauhid. Ureueng jameun meunan cit ibu jangka, meunan geumumé, nyan sambil geuyok-yok sinyak mak lam pruet, geugutuk-gutuk bak dada, geugutuk-gutuk bak pruet geukheun, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Tameuudép ngon cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Tameuudép neuh ngon cahya Nabi, tamaté ngon janji Allah." Ureueng jameun, ureueng jameun mak geuikot syariat Nabi. Ureueng jameun beutôi-beutôi geuikot syariat Rasul. Meunan lheueh geumeulahirkan, ureueng jameun mak lôn peugah ileumèe bacut keudroe neuh. Meunan lheueh geumeulahirkan, kua, kua, kua lahé sinyak, bagah-bagah geucok sinyak geu-a. Geucok sinyak geu-a. Neu-eu mak lôn peugah bak droeneuh, na peuet boh, na limong boh, na limong boh ibadat. Keutika lheueh tameulahirkan, tapeudeungoe mak bak aneuk teuh nyang ka lheueh tapeulahé. Na limong macam doa mak, tabaca mak keutika aneuk teuh óh lheueh tameulahir. Ék neudeungoe mantong. Nyang peurtama, keutika lahé sinyak, sunat mak a. Sunat mak ta-a. Lahé aneuk agam geuyue a. Lahé aneuk agam geuyue a. Lahé aneuk inong geuyue kamat. Thoyu. Na neujak beuet. Lahé aneuk agam geuyue azan, lahé aneuk inong pih geuyue a. Ureueng uroe nyoe hana lé meu-eu azan lahé aneuk inong. Keujeuet watèe lahé sinyak aneuk inong keunoe uroe nyoe. Watèe-watèe lahé aneuk inong uroe nyoe lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah mak, kadang-kadang ladôm tuha azan di meunasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Halo Yang, lagi di mana? Udah makan lom? Udah ék lom? Udah dol lom? Hayya 'alas shalah. Yang, adik Yang nggak bisa bobo. Adik ingat adik, adik ingat abang terus. Oh ya Allah, ladôm na nyang panggilan, alah, hana manyak ubé-bé noe brôk ulèe. Teuh ta-eu, teuh peugah haba bak HP, aduh, teumak meutuwah. Ladôm panggilan ayang. Ladôm sayang, ladôm my lovely, my honey, my wife. Na nyang ladôm panggil bebeb. Ladôm na jak beuet keunan bak balèe, na jak beuet keunan bak abi watèe malam, ka jeuet keu santriwati panggilan abi ummi. Eh, kali ya. Ikei cukôp trép ka kujak beuet hana soe abi lom. Dua buleuen barô jak beuet keunan ka abi, ummi, akhi, ukhti. Nyan nyang paih beuteubot-bot deungon bak geurundong bak rueng nyan. Hana irumpok lé deungoe azan, hai rumpok lé deungoe pakon, kareuna manyak kon hana geu-a. Keujeuet lahé aneuk agam, agam lahé geuyue azan, inong lahé pih geuyue a. Meuseu neuseuôt di droeneuh saat nyoe, nyang agam geuyue azan, nyang inong geuyue kamat, paki meunyoe teukeudi lahé aneuk teuh bencong. Meuseu nyang agam lahé, meuseu contoh lah agam lahé. Kua, kua, ta-eu na boh lilit, eu azan, agam. Cok sinyak azan. Sithon keumudian, alhamdulillah, na raseuki lom geubila Allah. Kua, kua, oh rupa jih inong, cok kamat. Sithon keumudian lom pih lahé lom, alhamdulillah. Hai tanyoe bu laén pih hana bak meutik-tik pha ka lé lahé saboh. Thon ukeue lahé sisaboh teuk rupa jih ta-eu agam kon, inong kon. Teuiklik pih ka beda jih sidroe. Agam kon, inong kon, bencong paki. Paki. Keujeuet lam syariat geupeugah, aneuk agam geuyue azan, aneuk inong pih geuyue a. Azan rot punyueng uneuen, kamat rot punyueng. Soe tukang azan? Teungku Imum? Oh, lôn pike Teungku Imum. Meunyoe teumpat roh Teungku Imum ya azan ka meuramah. Biet-biet meuramah. Hai ho neuh. Lahé sinyak, tayue azan. Meuseubiet bak Teungku Imum tayue azan nyoe biet-biet meukarat Teungku Imum. Teucontoh rumoh blaih nan lahé sinyak. Kua, kua, beudôh Teungku Imum jak geuazan. Meunan geuazan Teungku Imum gohlom trok hayya 'alas shalah, ka lahé rumoh blaih deh. Kua, kua, payah plueng Teungku Imum ka bak rumoh blaih deh teuma. Hana mungken, hai jak plueng-plueng jak azan-azan aneuk tanyoe. Tapi mak watée lahé sinyak geuyue azan dan geuyue peurintah bak lakoe teuh, ka nyan mak. Tapi, na tapi, neu-eu cit lakoe neuh. Meunyoe kira-kira lakoe droeneuh mak, EQ meujampu ngon ék punyueng, bék neupaksa. Oke, maaf. Ada ladôm ureuëng agam, jangankan u meuseujid, meumeunasah hana geuteupat. Jangankan seubayang, meuazan hana geudong. Nyoe meunyoe teukeudi na lakoe nyang model lagée meunan, bék neupaksa mak. Meuramah sinyak. Abu na keujadian meunoe awai, na peureunah sidroe ureuëng lahé sinyak geuh, aneuëk phon. Oh, aneuëk phon biasa nyan kop menanti-menantikan. Sang suami selalu menemani sang istri. Nyan bak ulée peurumoh geudong hana geuwéh-wéh, bak preh aneuëk phon. Mak tuan na inan, mak droe geuh pih na inan, ma blin pih na inan. Meunan lheueh lahé sinyak, bagah-bagah ju cok sinyak. Geukheun lé peurumoh, "Bang, empat sinyak ka lahé bang, cok bang, na azan bang." Ureuëng agam nyan teuka hana meuho tajok lé atra ka meupeurahôb, ka keupayah cok azan. Geucok teuh sinyak mak nyang ban. Meunan geucok sinyak, nyoe contoh nyoe pluek aqua. Geucok geuazan teuh. Azan? Na azan bang lagée geupeugah teungku. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hai keupeue teukeubie uroe raya? Nyang geuyue azan. Oh nyoe hai ka tuwoe ku ka silap ku. Atra jih biasa meunyoe atra ka silap sigoe, silap laju-laju. Geucok sinyak geuazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geugutuk dada peurumoh. Masya Allah, jeuet goe-goe lakoe lôn. Imak tuan pih han naan watée nyan bagah-bagah ju geugutuk dada. Ya Allah, meulintée lôn. Jeuet dilagoe azan, pakon han sigoe-goe meunasah jak azan. Rupa jih goe lheueh habéh geudeungoe. Tarék. Asyhadu an la ilaha illallah, Allahu Akbar. Ka meuramah. Nyang meuramah sinyak. Ideungoe lé sinyak. Hantom kudeungoe sang azan lagée-lagée meunoe-meunoe rupa. Maka meunyoe teukeudi na lakoe neuh model lagée meunan mak, EQ meujampu ngon ék punyueng, nyoe bék neupaksa. Kiban cit cara, cok sinyak mak azan lé tanyoe ureuëng inong. Jeuet taazan tanyoe ureuëng inong. Jeuet taazan mak tanyoe ureuëng inong. Jeuet. Nyang han jeuet imeunasah. Nyang han jeuet iseumeujid, bék teuk singoh igoe neueu bileue hana imeunasah, neuajak droeneuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyai beudôh awak gampông, aneuk muda, aneuk muda nyang na di Bujangka, ijak u meunasah, sigoe ngon meunasah itot nyoe. Tapi kiban cit cara, teuh lheueh tameulahirkan, i rumoh teuh, meunan lheueh tameulahirkan, cok sinyak azan keudroe teuma. Nyang peurtama azan. Nyang keudua putra mak, kamat. Pat takamat? Bak punyueng wie sinyak. Nyang keudua, nyang keulhée mak neubaca mak, putra neubaca surat Al-Ikhlas. Jeuet neuh. Qul hu. Neubaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Nyan nyang keulhée. Nyang keupeuet putra teungku, nyang keupeuet mak meutuwah, neubaca bak punyueng sinyak surat Al-Qadar. Na nafai. Na nafai. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairum min alfi syahr." Neubaca sampai habéh. Nyan nyang keupeuet. Teuma nyang keulimong putra tabaca teungku, doa daripada Mak Siti Maryam. Kalau watée saat lahé sinyak mak sunat tabaca doa. Meunurot dalam ayat neupeugah doa nyan keutika tanyoe lahé sinyak sunat tabaca, "Inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim." Nyoe mak neubaca sunat keutika lahé si, meunan lahé sinyak neu ureuëng jameun luar biasa, geumeusyariat ngon syariat Nabi. Atrok ureuëng jameun, trok bak ayat nyan gayôn sinyak ngon seulaweuet mantong. Galak teukeudeh tadeungoe rata rumoh. Watée tadeungoe aneuëk geugayôn lam ayôn ngon seulaweuet. Ureuëng uroe nyoe pané lom. Ma-ma ubé-bé noe jeuet keu ma aneuëk miet uroe nyoe. Ubé-ubé noe brok ulée aneuëk miet ka jeuet keu ma aneuëk miet. Gohlom sinyak iklik ka iklik ma ilée phon kon. Dua buleuen barô meukawen ka ipo beulangong rot pintoe likot. Dua buleuen barô meukawen ka ipo kosmos rot jeundela mak meutuwah. Teuh lahé sinyak, meunan iklik sinyak nyan awai iklik ma ilée. Pané teuma lom ma-ma uroe nyoe teuh lahé sinyak, watée ka ayôn sinyak lam ayôn lagée haba nyan lah. Peulom tanyoe tinggai Bireuen. Teuh i gob ka ditinggai, ka ibireuen, teutap ibireuen lah. Pane dak peugah laweue tinggai teuh. Malée lah. Meuteu tateubiet keunan u Bireuen ka, ataupun tateubiet keudeh-keudeh u Matang, tanyong pat tinggai neuh. Ibireuen lah. Hana ureuëng nyang ka teuôt lam weue tinggai lôn. Padahai nyang teubeuna droe pat tinggai droeneuh, lam weue tinggai neuh. Hai, neueu ma uroe nyoe, teulahé sinyak. Meunan ayôn sinyak, ma uroe nyoe. Cok sinyak lam ayôn. Tumhe mujhko bata de, chahon ya na. Apne to dil ka bata de, chahon ya na. Aneuk manyak uroe nyoe. Tajak rumoh blah deh ka laén lom su. Teri meri ye musko e, he. Ladôm kadang na mawa-mawa uroe nyoe pih lagée haba nyan mawa milenium. Meunan geutik tucoe lam ayôn, sambilan geubli ateueh mata tucoe, ka éh laju. Iturot that akai yah keuh. Éh laju. Cok lé mawa-mawa gampông Weue Jangkah. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bék tabi. Bék lôn teusiksa baten, mengharap abang dampingi. Curé! Curé! Geuteuôt lé Abu Luwah hana lôn curé.